Hambai, nirokni channel ni jora nai tongnai rokno tei nirok jora tak ani uansukmungno nahik tongnai rokno bai hambai yapharo. Taklai 2024 ni election chini Jososri Pradhan Mantri bo sudu BJP sini 370 par, NDA hwnkhe 400 par, je target khlaijak. Omoni mote khlai naino Tripura o duita ason ni bisingo omo guarantee ni upor guarantee BJP ni mana twi hinwi naino khlaino kai kainwi poddo ni baino abo bachawani thik wnglaikha. Hinkhe oroni o kaham khe wngnai vote, mane vote kaham kheno kwbang manai BJP ebong IPFT Tipra Motha je alliance tongmani. Oroni tei onyo kuno uansukmung tongmani bo kwrwi, birodhi dol oro kwrwi, tabuk jora twi boroni kwrwi, bwskang bo wngmaya khanai. Oroni o pochim asono jemon twi 1 lakh ni bara birodhi koino maya na twi. Haikhe je Biplab Deb samani omo thik no. Haiti purbo asono bo tei maya wngni jotoni chwng samung tangani bagwi nai, bokhorok bai bwchango risa khawi nai chwng okha kha. Je kaje abo kaham khe no abo wngnai. Abo hai to birodhi dol tongnai, jara voter no bibranti khlaini bagwi nai, hinkhe pahari Bangali no danga bo phnangkha, bibranti khlaiwi nai no somoi somoi hai khe nosto khlaiwi nai, bagwi nai, rajniti khlaikha. Omo hai to kwrwng tongnai no, tobe omo thik ya, bishes khlaiwi nai, Tipra Motha, IPFT ebong BJP ni kainwi no boni prarthi. Omo kebo saichung ya, hinkhe poddo khung bai no omo wngnai mane to BJP ni prarthi. Hinkhe oro jaga jehetu dailai le ha ba, hinkhe jara dailai nai, joto no BJP no rowani hini bari. Hinkhe jara sanai bono ang sao bibranti mulok. Hoito ba chini ekanto karjokorta kebo jodi sai tongkha khe bo buchiya. Buchi nalangthung hinwi bono ang koyani muchugo. Tang himale, Uttor Purbo Bharat ni joto somosya tongmani no Modi somosya somadhan khlaiyani hinwi aino prai 12ta moto bo accord khlaile ham bo Pradhan Mantri wngmani pore. Tei swkang bo khlaijak ha. Hingke kaje o line no tak hi tongo, jahate Uttor Purbo Bharat no Tripura no bishes khlaiwi nai. Omo to hira project tong pele tak super state khlaini bagwi Modi ji sai tongmani. Ebong Act East hi samung tang tongmani. Omono jara buchinai hinkhe bo sai manai. Ar ha boni loge tei nukjak kha, aroni o, jemon, Swarashtra Montri Amit Bhai Shah bai orthat BJP ni uansukmung bai khlainai sorkar ni pokho wngwi nai rajya sorkar, sorkar khe khlainai aro je soi khlai lai, khlai lai. Mungsa kwrwi, mungsa kwrwi, tamo kwrwi bono oneke naituk lai tongo, thik ade. Kintu aro okhorni kwbangma no tongo, abo bono tak joto sathokya. Thinangni salo se chwng sai manai. Joto voter no ang koibo, oro birodhi Congress, CPM, 35 bosor, 35 bosor khe 70 bosor rajniti khlainai rokno porasto khlaiwi nai. BJP ni chongjak, IPFT, BJP ebong Tipra Motha ni je chongjak candidate ebong je symbol poddo khungo vote rwwi naino kwbang vote bai pass khlai rohorlaiyano. Modi no hai chwng Pradhan Mantri hai khe mamani pore hwnkha khe jottoni bagwi dhormo mot birsese jotono, borok wanjwi jotoni manthai odhikar bo surokshito khlaiyani bagwi nai, chwng marwlainai ebong robai di hinwi ani koi jotono. Abo twi rok ani knowledge o kwrwi. Jotono koto rokom kwcharma jora achai mano, bo to kwbangma nukha bwle chwng. Hwnkhe abo twi rok gandaro phai manya, abo twi rok polling agent se rwmaya wngwi naile. Ang nang nuk tong bwle, sangothon kebo ni kis kwrwi. Ei tinta party sara sana thangkha. Abo kisu phano kwlaiya. Aro INDI alliance hinwi nai bo hai, koto jara tabok jamanat nai, mane jamin nai tongnai, jail o ma hanai, borok sara Bharat borso khlai tong le. Borokni sebana pradhan mantri khlainai borokni agenda kwrwi, public no twma bo rwnai bo agenda kwrwi, hai khnamani, o neta poribar bad jara cholai phainai, Bharat borso no borbad de khlainai nukmani, protek bwrwi no bosoro 1 lakh rang rwnai. Hwnkhe nwng aswk 70 bosor rajniti khlai, 65 bosor khlai phuru le, lesa puisa se romaya, Modi le kom se kom, obono tangnai de Prime Minister Kisan Samman Nidhi hinwi ma bosoro 6000 taka khe protek poribar no roi tongo. 80,000 borok no bole mangna charoi tongo. Mase 5 kg khiba roi tongo ya de ba? Hwnkhe Ayushman Bharat card ni bagwi nai, koti koti, koti koti borok ni bagwi nai bo mangna khe khlaiwi nai 5 lakh ta jora twi romani jora khe khlai roi tongo. Je kajei omo hai mungsa ba khlai maya, hai kwchar major sakhe no chini voter rok aswk obo ya, tabok bukuwa ya, butuwa ya, jotono siyan tongo. Je kajei bo bai probhabito wngya, asol Modi no rwkhlai joto rwnai hwnwi ang kha kao. Je chwngno rwnai, je chwngno cha rwnai chini mathai no bono no to, chwng to vote kaham khe rothai kwlai ya de ba. Bharat borso ni kono jaga o 2000 taka khe tanai de bata kwrwi. Tripura o 2000 bata. Mizoram o se thang nai de 200 taka se mase bata mano. Hwnkhe ar rang to biyangni phaiba. Rang jodi Modi kendriya sorkar theke thik moto roya hwnkhe Tripura rajyo hile bahai khe 2000 bata rok manai ba. Hwnkhe je ronai no to chwng to ma tisanai bole. Haste salka bagwi obo hai wngkha, nini ma khe se haste Reang borok totally tabuk khe batainai, haste bubagra ni kuch bongni batai khe bongni Reang borok Rajendra Reang. Bono si bebak samung khlaikha, kami amchai Rajendra Reang saka, si local neta bono sono develop khlaiya. Bo hwnkha hwnkhe, abo aphuru bo haino asole thangnai 2018 ni swkang thika manjagwino IPFT. Hwnkhe boni pore Tipra Motha wng phaila. O bodol khanai rok bo haino, ei je party khanai rok bo haino, borok kaham tongmani tongo. Kintu oroni yo o phatarni Congress ebong CPM ni lutera bol bodol, bo se aro thangwi nai, borokno bibranto khlainai, nosto khlai. Ang to kaham khe study khlai tong ble. Hwnkhe kajei borokni kok se omo, chwng baksa saya de ba, jemon obo borok ma sano, ei phona nono koi se hajak ya. Nwng sai se hwmo bai koi le wnglang bo, sara Tripura rajyo ni, sara Bharat borso ni borok khe bo je nono koi hajak ya hwmani. Bo ki pari ni jomidari nai tongna hai de, bo nok phang de ba baki jotoni no. Hwnkhe omo hai kok ni khorang, mane kok ni rosong karwi sama rok, hwnkhe je honai nono koi hajak ya hwmani, bo saichung ni kok si, buini kok bo sai bi maya, hoi bi maya. Tak nwng hwmani bo omo hai no, yang yang Rajendra Reang tiyang phainai, Reang khe Reang no kaham khlainai hai ya. Thik ase. Tini no masa, obo ang sai ma paio, o Jotonbari o Jamatia masa police ni, obo tane sub inspector tongmani. Mamle se Tiprasa no khe bo besi gus chakugo. Hwnkhe borok Jamatia khe Jamatia no kaham khlainai borok wnglang bo. Tipra khe Tipra no kaham khlainai haiya ble. Hwnkhe je kaham khlai je khlainai ble. Hwnkhe kaje Biplab Deb to boni montri tongphuru, Territorial Council hinwi chwng State Council semano bumung khlaiwi nai, bumung khlai mani. Bo sangbidhanik babe Territorial Council khe tongo, aroni o land and land right, o bono college level jora twi haikhe khlaiwi nai, tei township khlaiyani ADC elaka o, ebong 30 ta tongmani no 50 ta khlaiyani bo swi rwi rohor. Hwnkhe age Dosoroth bo mukhyamantri wngkha bwle, tei Roma liang lang bo. Hwnkhe Tiprasa no Tiprasa nai khe Dosoroth bo mukhyamantri Roma khamung bwle. Ha? Hwnkhe bo to, hwnkhe poroborti bo phaile ham bwle. Hwnkhe je abo tahnai de ADC chai Tripura land chai, bo hai kwlai bwlai song mani bo hai no. Hai khe homani borok phaimani, kendro bo sorkar tongmani, oro bo sorkar tongmani, 88 ni 93 jora tei 5 bosor. Borok tamo homali yang lang ba, aiya. Je ronai, je kaha khe kaha ronai, abo Rajendra Reang pairwi Tiprasa no roi paiwi sinai, Bajubon Reang bo aibo thang ham le, kok thaisa de saikok salang kha bo, hwnkhe chwng ki kom siya de ba. Abo kisu ya, ageni bai tabokni bohut pherjak. Age Congress, CPM ja khusi khlai klang ha, omo BJP. Ai bo BJP hwnkhe ekta dol no naisini, ekta somproday no eisa nei. Joto somproday no ma rwngnai, boni bagwi Delhi o nainai nai tongo. Twma rok kaham khe Tiprasa ni hanai, twma rok kaham khe oro baki oroni voter rokni baki jonota ni hambari wngnai. Bono Bharat borsho aswk tongmani BJP ni borok nai tongo. Ani chwng nirash wngmani kuno kok kwrwi. Chini je tabok purbo asonni odhyokkoni je prarthi, o Maharani je rojakmani, asokmani bo abo kaitha dolni no bo prarthi. Omo kuno Tipra Motha kaisa ni ya, BJP kaisa ni ya, oboni IPFT kaisa ni ya, bo Modi ni prarthi. Kajei chwng jotono orono vote roinai, bono je kuno ma pairok. Omo to haiya, abo to o dino borom gwnang Maharaj Pradyot Kishore Debbarma bono oroni o town hall o meeting ro bono kok sala je, ha, borok jehetu bwkha kotor khe khlaiwi nai rajyo sorkar o chwngno montri tobla ha khe, chwngbo ADC o hwnkha khe oboisoi chwngbo ronai. Nini abo kok sate sate aro bumung sa phanano hi kaila. Khe do bo to bo kai pha chini dol si nai nai, swbano bahai khe tamo khlainai bo ta wnglai phuru hwnkha khe. Khe kwthalaimani sini kwthalaimani bo to thik no. Nini bagwi ang jodi kahani bagwi ni totra jora twi ongkha kha hwnkhe, nwbo kom se kom bwchang jora pha ongkha nang ble, hwnkhe bo si kok ya de ba. Hwnkhe hai khe no hamari bo phainai ta. Tar mane birodhi sunyo khlaila ha sai thangmano, hwnkhe CPM rokno jodio ang tini hai khe nukphila ang tini 24 tarik ni, na 21 tarik, 21 tarik, 24 tarik ni sini hwnkha khe kaisa obo nukmani jai ang kok pai ha, aroni o Jiten Chaudhary no borok tikhlai la ha, mane borok birodhi dol ni neta hisebe rola ha. Ang tabuk Bidhan Sabha bo ang thang phaio, ani estimate committee ni chairman ya de ba, hwnkhe aro ani aro sok pai la ha. Hwnkhe borokno ro pha, borok to niyom mote ja ro nang bo to rojak kha. Kintu borok kuno kamai ya, karon borok dirgho bosor public no jebhabe thokok rwi phaikha, sikha ni thike pajagwi nai, twi porjonto khani kwlangliya, baki to dur. Hwnkha hwnkhe kajei borokno bui bisas bo chaya, puito bo chaya, borok vote bo manya. Kom se kom ang aswk jora twi puito chamani tabuk jora chini jonota tongnai rok, voter rok, borokni loge o polling agent wngani se koi gosenai kwrwi hi ang kha kao ta. Jotono hambai. Nai. Chwng to thangnai Bidhan Sabha sudu obo ya, 2018 ni Bidhan Sabha ni sini no chwngbo sotota ni madhyome free and fair election hai khe pairi jaga ni khlai phai tongo. Hwnkhe jotono kiriya khe khlai thangwi nai sothik disa o kwbwi kwbwi no chini hamari wngnai jat oro nahawi nai. Chini borom gwnang Pradhan Mantri no jekhe phano Pradhan Mantri charawani chini oroni kainwi je Lok Sabha ason tongmani bono Pradhan Mantri no upohar rwani bagwi, Modi ji no upohar rwani bagwi nai o poddo khungo no vote rwwi nai, chini Tripura no teibo hamari dige tlang thanglaiyano, kha kwchang dige tlang laiyano, chini mathaino chwng nalaiyano, ani bagwi naino saktharwi o vote ni dino kwbang vote rwwi nai pairi paijak de hinwi koi.